Welcome to Udaipur Tripura Vlogs. So tumi sei paror, wow, puro green green hariyali. So guys, holattur ekdom jaro holattur. Te iyani olode harmoj sak, olode mui suri mas. Te iyani olode ranga sak, ranga maris sak. Iyani bachuri. Igun olode mo sobse favorite un samuk. Tomare huli degang. Ei ye samukkun. Puro dol dol. Ette soba podot piye de de, podot bijodonne de bor maye. Sunday outing. Hello. So, ecche video bo olode Sunday chutti din, so ami ekka Udaipur railway station-ot bera jer, ama loge boni toyo, motto balok din olo pani puri hebar mone hor. So, judi pani puri pei, pani puriyo hebong, aro vlogs-o banebong, aro railway station-ot ekka berebong, hitte ecche Sunday, Sunday dinot ekka ami bera jer. So, ami jebonge olode e-bike ekkan doi, Duke 390. So, ittu duri railway station-or pottan suru oi. Tumi sei paror puro dhan khet dol lage jomo. So guys, mui railway station lumbongi, ittu duri railway station suru oi de, Udaipur railway station. Tumi Udaipur railway station, tumi sei paror weather-an ecche bohut dol, ekdom thanda thanda, gorom nei, ekka ekka jor de umulle, ekku jor nei arar. Jokke time peyot ami mind fresh gora eji, hitte puro natural haba eje. Sei paror. Bek manuchune idu mane free time-ot bera ejon, hitte railway station-an ekkan iyen jaga, mane ekdom dhan buo moddhe puro natural haba pai. Jomo gom lage, mind fresh oi. Hello friends, to finally ami railway station-ot lummegi, hitte railway station-ot ekkan olode ikke jaga mane free mind guri guri pare, bere pare. So free time-ot ami railway station-ot eje, so ecche mui tomare goda railway station-an degem. Iyen olode Udaipur railway station, sei paro tumi bohut dol. Jikke nahi Matabari bo famous singiri mane je se symbol bo dinei di o railway station-an oye bana. Mottun bohut pani puri hebar mone aro balok din olo, so ei railway station-ot je nahi pani puri beje tare ta pani puri bohut sot so age, mui ecche pani puri hem and mo vlogs-o banei toyo. So milte hain vlogs mein, puri vlogs mein. So guys, mui bidire jangor railway station bidire, so railway station bidire mui bekkan tomare ecche degem gurine, so mo loge ejo. Guys, mui pani puri hangor loi. Iyen railway station nang de hintu puro park-or feel ejede iyot ele male, hitte manuj bek je nei, bej bak mane trip-otte ejonde, bera ejonde, bike gari lonei loi, natural haba ha ejonde ei jagaganot. Hitte train bek up down no gore ejo. Bej bak manuje rest gora ejon, bera ejon, weather-an gom, tar pore jagagano bujibar bohut sero hitte dhan hidi gom lage. Pani puri un jomo sot. Ilo ye jane pani puri hebene, balok din olo pani puri hebar mone hor mor. To guys, ami bidire jer, bohut army ejjon, senette bej video de no parim, hitte goda army posting odonde obode, to saman lonire bana army army. Ejo mo loge. Paror uyo army saman. Age army nela ekkuno army camp dok guri buji agon de ugure tallabot. Bana army saman, army sero hitteni army. BSF obakke parapang. Se paror mui undi jangor, sindi gele ole over bridge-o pai. Igun ole army saman de ai bekkani, puro tang tang baksu. Jor der, bohut dino pore jor pijong ecche. Jor der ekke jane puro thanda dino dokke oye, ekka ekka huo pelle jomo aram lakke. Balok bojor olo jorot no bijongotte, ecche first time jorot bijilung. Se paror uyo side-onni army sulumun sugottun. thanda lager, gorom dino thanda din dokke oye. Se parar o dani dine puro el, sero hitte puro green. चारों तरफ rice paddy field है इसमें, तो बीच में railway station है, बहुत ही देखने में नज़ारा सुंदर है इसका। So guys, jor der, jomo gom lager, puro weather an thanda, thanda dino dokke feel ejer. आप देख पा रहे हो। So, iyen olode railway station over bridge, so tumi indi udine undi lami paribagoi. So, se paror iyen area bo jomo dol, ekka ekka jor der, gom lager. So, ये railway station के अंदर का। So guys, ami jelloi railway station an se paror tumi pichendi jor der, ami jelloi. So guys, ami gorot lummegi goda bicche jor ecche, ami ette somoi podot bajar pene pe bajar guri anne, mui tomare degem hi hi peyong ecche, mo posondo tun ekkan peyong, bahut huji oyong monan. So, tata, bye bye to all.